Ubujamo bumbi lapha sele kubekwe namapholisa ukuthi azokuphosa ilihlo. Abafundi abadlula 800 balwela ukukhutjhulelwa imali e-NSFAS begodu balela nangokuthi bafuna imali abo yesibonelelo sabafundesi ibhadelwe ngaphakathi kwama-akhawunti abo, ingayokujika ngaphakathi kwesikhwama sesikolo. Ama-allowances thina esiwatholayo, they're not the same as amanye ama-colleges, so we want answers from that. And then the next thing, we're protesting as well, ma-student with ma-new student, they are forcing them to go to ama-residents. Ba kry-ile information go tswa go campus manager a gore ba re thuntšhe, rena re a strike, and strike sa rena se na le stamp go tswa go police station, the very same police station e le gore e tlile mo ya re thuntšha. Le sele kuyiveke esibili abafundi bachakala, kanti abaphathi besikolwesi abasikinyeki, bajamile kesabo isiqundo. Nanyana kunjalo, ikholeji le ithi ithwenyekile ngemfundo nokuphepha kwabafundi. Students, they think that they can just stay in the back rooms and get 4,000 rand, 4.5 per month, and which is not what the policy is saying. If the college or the NSFAS need to pay that money, you must stay in an accredited accommodation. An accredited accommodation must have a couple of things, including security. Amalunga womkhandlu ojamela abafundi abambe umhlangano nabaphathi bekholeji. Lo mhlangano wethu ngokungalenye indlela kunekucabana khona lokukhona ekhathi kungavisisani. So ngaleyo ndlela leyo asikakhoni ukuthi siphume nendvo le right ukuthi ingajabulisa abantwana la, and lokho kwenta ukuthi sichubeke singavuli. Abafundi bathusela ngokuthi bazokuraga nomtjhagalo ukufikela lapha iinlilo zabo zilalelwa khona, kanti nebezokuphepha baragela phambili nokutjheja ubujamo ngaphakathi nangaphandle kwekhampasi le.